Ay songonod do holong ni rohan de bata di Portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asaw nang mago ganut na porsia di bana, asa nguluan na saling liling na di bana. Ay dang na disuruh di bata anak na itu Portibion asa humon na yang peluon na Portibio tahe ubay na disuruh. Ditikion lubi do siasada miliar godang ni jolma na mangihutun Yesus. Di bagasan berita na uli, di surato do mula ni parnguluan na Kristeno di Portibion, jala di paranay baru, di surato do nang aka berita na asing taringot tu Yesus. Beritaon ima berita ni Yesus Kristus na sinurat ni si Lukas. Ali Teopilus na pinarsangapan, dung jolo pamanat sudi sian mulanay, asa ditadaho hasitongan ni hata naung dipudahot tuho. Uju Kesar Augustus Raja di Rom, dohot Herodes Raja di tanah Judea, disuruh de Batama par disurgu Gabriel tu Nasaret, manopo sadana buru na margor si Maria. Unakku me biar ali Maria, ay dapotan asine roha doho di debata. Gabi-gabi yang maho, tubuhan anak maho, Jesus mabayno mo guarna. Dia maboy, namar baju daw. Songgopan nito di perbadia maho, guaran do ibana anak nina tumibuli, dang marhaujungan harajaonna. Borhat masih Maria tu Judea manopo solhot na si Elizabeth na tong gabi-gabian ada di paso-paso Tuhan. Elizabeth! Maria! Maria! Dapot paso-paso mo di akay na. Doho na pinarorok mi. Ditiki hubege tabe mi. Manggujal do poso-poso di siubeoku. Sialas ni rohana. Di patibu rohaku do Tuhani. Maria iya do tondiku mida debatasi palua au. Perhatuan maaolat nyon mar sudut-sudut. Sude hamu namar huta sian Nasaret. Paretta sian Kaisar Agustus. Ikos suraton nasa jolma di gonggomanna. Nasian Galilea dohot Judea. Sude jolma ikut di pasuraton do dirina. Di huta hatu tubuh nabe. Borhat masih Joseph do si Maria roan na itu Betlehem pasurato dirina. Dang adong dapo inganan na gabi parnianan di nasida. Hola sadabaran ipinahad do na dapo nasida. Jadi adong mamar borongi dilarang na di sini ya kaparmahan mangingani pinahan nasida. Ida potos sada suruh-suruh sama nasida jala marsinodang masangap ni Tuhani kumaliang nasida. Ay nauk tubuh dari hamu sabornginon di hutan isi Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Hatok malau parmahani mangida poso-poso na pea di panggagatani, nasida do na perjulu sahali memerita ho berita nauli taringot tu par sorang ni poso-posoi. Dung dapat ari pawaluhoni tarsunak maibana di bayam maguarna Yesus. Diwa si Joseph do si Maria do danahi tu Jerusalem pasahaton ibana tu Tuhani. Adong masahala di sinamarguar si Simeon nabonar jala daulat di papoto tod di perbadia tu ibana naso idaon na hamatean ia sojolo di ida Kristusi. Paluau mu manuai ngade raja na posom di bagasan dame son nani dok mi. Ai nunga di damataku haluau nasyakoi
di pasu-pasu di batamahamu. Asadung di pasidung nasida saluhut nai hobar tu na pinatikon ni Tuhani mulak manasida tu Nasaret. Dung marumur ibana 12 tahun dibuat si Joseph do si Maria maibana tu Jerusalem songon nasomal tu pesta Paskah. Di dalam mulaki nasida tinggal majisu sopamotoan ni natorasna. Mulak manasida mangalulu ibana salpu tuluari. Dapot nasida maibana di jore hudul-hudul di tonga-tongannya ke guru tu mangon hata nasida uhut manukun-nukun. Anak ni sedoon, boy manuk si songoni. Sian Nasaret do ibana, na tertaring do ibana di son, setabi ma di pampahenon nai. Tarhalomong bido nasida upigi hatana. Wasa di ben ho songonon tu hame anaha. Bernit do wahap hami do amangmu mangaluli ho. Buasa lulu amunau, dan dibato hamuna patu tahu di bagasan bagas ni damang. Laus tua do ibana rap dohot nasida tu Nasaret. Lam gadama torus ni rohani Yesus nang dagingna. Lam dihalomoh di bata nang jolma ibana. Pasal 15 tahun hera rajaon ni Kaisar Tiberius, uju si Pontius Pilatus mangonggomi luak Judea. Doh si Herodes di luak Galilea. Jala uju si Hannas doh si Kayapas gabi si Tuan Imalim. Roma hatan debata tu si Johannes di halongonan. Ito po iba na masado dua tumali yang Jordan. Dijamita homa pa di Dion hamu bau ni roha lau pasahod dosa. Pau bahamu ma rohamuna. Jala tardidi bahamu. Asa di sesa debatado sa muna. Hobartu na tersurat di buku ni Panurilang Jesayas. Adong suara nama Jojo di halongonan. Paturehamuma dalan ni Tuhani. Pahor no pamuma si dalanan na. Ikogoha do na sarura. Jala si parejeto do na sa dolok dohot butul-butul. Si patigoro do na bekku. Jala si pados-dosot do na marbukki-bukki. Jala idaon di nasa daging do haluaon. Nasian debata. Dia nama bayanon nami. Aha si bayanon nami. Kamu anak ni ulok. Ah dipangidoho bayanon nami. Urupi hami. Aha do si bayanon nami. Na adong dua baju. Di mana? Di leon mai tu halak. Na so adong bajuna. Jalan au pep si panganon. Songonima di bay. Guru, si Jalo beodo hami. Dia si bayanon nami. Unang buat tamu lobi sian dan diatur hot tamu. Iya hami. Dia si bayanon nami. Unang susai hamu jolma ala ni gugumuna. Unang madobo hamu hala. Hasa bapok kamu ma gaji muna. Pabu ama, hodo Kristusi. Au tutumat didiok kamu dotek. Alai na Roma na gumugu sianaw. Na hurak tama doaw makar hari tali ni sibatuna. Didiho nido tuhamu tor di perbadia dohotani. Di tangan na do purpuran. Papungon na do emena tu sopona. Alai tutungon na do hurak kami tu api na suramito.
Ditiki ni jurmato di perbedia tu atas nama rupa songot darapati. Suara sian banua gijang matok. Hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho. Anggu Yesus hira-hira 30 tahun do umurna di parhehenai. Waktu di perbedia ma Yesus mulak si anak Jordan. Gabriela toto di ibana di halongonan. 40 hari lilingna di juni sibuli sibana. Sado dang mangan ibana mani pa aka ari. Didok sibuli sima tu ibana. Anggo tutu ho anak ni debata dok koma batuan gabe roti. Tersurat do. Holas si pangalun hanguluan ni jolma nasa tani debata do. Ditugihom musia ibana, dipatuduhom masudi harajaon na ditanon di bagasa sakidok mata. Tuho malehonok usa sude naon, gonggomamu rodi hasangapon nai. Ai tuau di pasahati, jala hulehon itu silo manirohaku. Di ho mai saluhut, anggo olo ho marsoba tuau. Tersurat do, Tuhan Dewa Tamdo si sobomu. Sasadi ibana do si uluamu. Dungi ditugihom maibana tu Jerusalem, di pazongzong maibana tu palas-palas ni bagas joro. Anggo anak di debataho, debu ho madrim ciano tutoru. Aina tersurat do, dokonon na do akka suruh-suruan na asa diramoti ho. Jadi tangan-tangan na sida do ho, asa una tertuk-tuk pak mutu batu. Ada onggo tersurat. Tang jadi ujunamu Tuhan Dewa Tam. Jadi Roma ibana tu Nasaret tu hutah gudanganna. Haras. Mangihutton hasamalanna laudu ibana tu perguruan iju parisabat. Gabe di lehomatu ibana pustahani panuriran Yesayas. Songgok do tuau todin itu hani. Ai di miahi do mo buat berita na uli tu akan na pugus. Mamarita ho tu akan na tarhurung asa malua tu akan na wapitu nga samarnida. Paluahon akan lagi nosa gosa. Mamaritahon tao para sirohaon ni Tuhani. Uli ni hadanai. Sadari odo Jupang natar surat odeng dina binegi munai. Jupang natar surati. Ai korodo Mesias, asa Jupang natar surati. Songo dia mabuyat tu satai. Tohono muna do nya to hatanu pasau. Pamalum dirimu ale datu.
Paima di sod di huta hagudang amon, songon na di Kapernaum. Kuda matuhamu, tung na somar sangap do panurirang anggo di luat hagudang anak. Ala ni hatai di pabotoh madirina do Mesiasi, na ni uras di batang lo padua hopang sona. Ala dang di perhatu tu hala Yahudi na Mesias do ibana. Hehe mana sida lau manggulang ibana siat dolok, alai mamulus do ibana siat tonga-tonga na sida las lao siani. Tuat tuhuta Kapernaum na di Galilea. Panggongkoman ni halak rom nunga pola mangonai tu sudi rumang ni parnguluan. Anggo bangso di pa ima doharo ni Mesias asa di peluan na sida siap perhasitani. Horas Mariamu. Horas dihamu guru. Bodo bongot tu paromo Simon. Boido. Naneng lau dari mana? Ajari kami, ajari kami. Ajari mahan. Yesus ajari kami. Adong ba dua halak nanakok tu joroi martangiang. Halak Parise do nasada si Jalobeo do nasanari. Jadi irga ma Parise jong-jong martangiang di dokma. Mau liate mali di bata ala sudo sahu dohot halak na leban akapanamun pargeduk pangalakup manak songot si Jalobeoan. Dua hari seminggu Umar puasa upar 10 du saluh nana homo. Yang ko halak si Jalobeoi madau-dau di bana jong-jong gari mana di dopak gijang dang parani ditopuk madorana hukum madok asiro hamale de bata diau pardosao kudok matuhamu upitor do si Jalobeoi laho muli asa halak Parise ai si pauru do ganuk na patibo dirina alai na pauru dirina ido si patibo lugai ma para wotu na bagas dungi sapak ko majalamuna asa dapotan. Oh guru, manipa sa boringon na duhalo jok kami. Alay suadong dapo. Alay mga saon hatami. Ulo duaw sumapakon. Jacobus! Johannes! Jacobus, Johannes, buat para muna tuson, urubi hami, hato. Dang buhay hami, udang nagaw na utang kupami. Nunga be. Nunga polai. Lau maho siya nao Tuhan. Halak pardo sa duaw. Unak ko mabiar. Ola niot si jala jol mamaho. Rohamu tuau tangi hokkamu masa mangolu to dimuna. Sai lulihamu ma Jehovah bica tarbai dope. Johamu mai bana bica jonok dope. Di tadi ko parjahatima dalanna jolma pargeduk akasakapna. Sai mula mai bana tu Jehovah asa marpangulahi rohana midai bana. Dohot tu de batatta ai buas do rohana manelese. Ai ko di bagasa las ni roha amu borhal. Jala di bagasa kadameo.
Bere kamu disodo ibana, nungaro ibana. Yesus, asiroham, pamalu maburuk si sadai. Tuhan, asiroham, 12 tahun dope umurna jala mate-mate nedo, asiroham. Jairus, setabi. Yesus. Nunga mate burumi. Unang belo jay guru. Unak ko mabia. Asal porsia ho saya manguru di bana. Unang mahamu tangis. Adang nama tibana namudum do. Butet. Hehe maho. Lehom may ba namangan? Upangido tuhamu unang dihatahon na masaw. Duksal pui dida masada halak si jalobeo na marguar lipi udul di parbeoan. Ihutto na ho. Dungin aku Yesus dulu mani pasabor ini mertangi yang tu di bata. Dung torangari di juma sisiana na 12 di goa do nasida apostel. Simon na ginawaran na Petrus, dohot si Andreas dongan nasa ama, Jakobus, Yohanes, Filipus, dohot Bartolomeus, si Mateus, dohot si Thomas, si Jakobus anak ni si Alpeus, dohot si Simon na marguar si Selot, Judas ni si Jakobus.
Doh si Judas Iskariot nagabe si parjehe muse. Martua mahamu akana pogus. Adi hamu duhara jauh ni debata. Martua mahamu akana malenu yang sipabu suru tuhamu. Martua mahamu akana tangis mekel mahamu muse. Martua mahamu anggo di hosomi jala di pilpil hokalak kamu. Jala di cai alani anak ni jolmai. Las marohamu na jala maria ye di hama masanai. Ai balgadu pamuna di banua gijang. Ai songoni di banak kamana sida tu akapan urira. Sapuluh onom, 10 pitu, 10 walu, 10 sia, 20. Hola ni donadong. Anu maksudmu? Kurang kepion. Marjia mahamu namora. Anu nga di jalo hamu apula-apula tu hamu. Nangolo mamora ninna dari doi bana. Marjia mahamu na mekel nuai. Mangandung jala tumatangis do hamu muse. Marjia mahamu anggo saluh jolma memuji hamu. Asongoni do dibain amana sida tu akapan hurirang pergak gapi. Alai hudok ma tu hamuna namanangi. Haholongi musumuna. Nadengga mabain tu namak kusomi hamu. Pasu-pasu mana mamurai hamu. Tangi aku makan nama ngasupi hamu. Anggo di pasta purumi. Tareho mana sabari banari. Anggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-baju. Nasa namang ido tuho lehon. Unak tunggu halak. Nang mabuat ugasamu. Bahaya tudong amuna. Napi nangilo muna benon ni halak tuhamu. Molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu. Paru lihat dia di hamu. Nangak kapar jahati dihaholongi do akan marholong ni roha di nesida. Anggo dibain hamu na dinggat tu akasi bain na dinggat tu hamu. Paru lihat dia mai. Akapar jahati songoni do pampaina. Puasa di copi mana boru-boru. Bereng, makatai muse. Magigi. Tau, haholongi mamusum. Bae mana dinggan. Pasali hamu ma unang hirim balosna. Balgama upamuna. Gabi anak ina tumimbuli mahamu. Basado ibana dina tuis marroha jalana zahat. Para si roha mahamu. Songo na mamuna para si rohae. Palua mahami Yesus. Unang manguhumi gabi dang uhumak kamu. Unang manorui gabi dak toruan na hamu. Palua hamu gabi paluan na hamu. Togo kami di dalammu Tuhan. Lehon, gabi lehonon nama di hamu. Persuatan nasional tombuna do suhatonon na tu hamu. Tuk tartogu na wapitu gadongan na. Darat tergodung mana sida duatsa. Pola pa bereng-bereng musil bak silwan dari mata di dongamu ya nasetiang dari mata mitang diat toiho. Patudu dalam dihami Tuhan. Riko doho dihami Tuhan. Martua maina na tumubuhon jalan apa bagoto. Martua makan ubi kihatan di bata jalan opiopsa. Naing do tada amaon. Pada pokmu, mesiasi di mana?
Dia raho sahalak si anak kaparise may iba na mangan. Jadi dibongoti majabuni parisei laos hudul disi. Hamu anaha, laho mahamu, dibege hamu do, lao, nang membuat roh do nasida. Marhua boru-boru tu so. Dakku boto. Di bayang buru-buru. Out na panuri rakkalakon. Tadaon na do buru-buru na majama ibanay. Jala boton na do pangalahona. Ay si pardosa doi. Hutad da do buru-buru simo. Bikin mahataku. Dua persingkiran di sada halak si panakok kepeng. Utang di nasada Rp500, 50 di nasada nari. Alas so ada garan nasida di basa-basa humetu nasida dua ca. Isi nasida tagamun na humolong. Parsi basa-basa na gumudangi do anggo di rohaku. Di kostui. Tidak hodo parupuan on. Rodo atu jabundang diliho kuai pemurini patu. Angku ibana ilu-ilu ni matana do iba manoni patu cara dia pusi do obuna. Tang di rumah wau. Angku ibana dang di pasohok manguma patu. Tang di miahi huluku. Angku ibana di miahi do patu do hop miak na hucus. Hudok matuho. Nunga sesa dusana na gudangi uban gudang holong ni rohana. Alai molotik do di sesa. Otik maholong ni rohana. Nunga sesa dosa. Hapor siya umido pelu hoko muli maho. Salpui di bulu sibana maka huta do luban merjamita mamari tahun harajaun di bata asa pulu dua ido donganna nang di baparopuan naung pinamalum nasiato di najahat ima si Maria na Markuar Mahdalena si Zohanna dong asari penisi kusa juara bagas ni si Herodis dohos si Susanna. Ditiki di dabu si Herodes masih Johannes padiri tu hurungan ala hona hata ibana si ada si Herodias pardihutan yang gina. Pero, mandapoton bahal ni hutanain, tongomma diusung sahalak nong mate, anak sasada ni ina nong mabalu, marnidai Tuhani maras dorohana, didapoton mabatangi, didokma, odoli-doli hudokma tuho, hehe maho. Hudul mahalak nanong matei dilihon Jesus maibana tu inanay. Suku ni bana. Hatama. Ai hodo si paluana nang roy. Manang nasing dope paemon nami. Guru, Guru, disuruh si Johannes padidi hami manopoto, ai hodo na naing roy, manang na asing dope si pemon nami.
Barita hotu si Johannes na nida jalan na binegi muna. Kay marnida kana wapitung, mardala doa kana papang. Martua do naso targasip dia. Abang jalo awamang. Naik maho. Nunga di bereko. Nunga ho bereng Yesus. Laho masahalak panabur manabur huboni. Adong manadeba mamiltik tu dalan gabi tardegi may. Jala di parguti pidong na martonga-tonga langit. Nadeba madabu matu-batu. Jala duk tubu raharma ala somarai. Nadeba tu tonga-tonga ni persiupian. Jala rap tubu masih hupi dipisat may. Naasik tu tano na dinggan. Duk tubu di parbue homma sarasulopik gudangna. Guru, buasa marupa saho dia kana torop. Tilio do tuhamu pamotoa di hahomio ni harajau ni di bata. Alai marhiti-hiti upama do tuak kana asing. Asau nang dida nak pedi bereng. Jalau nang jatusi nak pedi bigi. On ma upamai. Ya boni hatani di batado. Na di dalani himakan au begesa. Dungi Roma sibolis dibuat mahatai sia rohana sida asal nak porsiana sida unang dapotan haluau. Angko na di batui imakan alas roha macakok katai. Aladang marurak na sida. Sangobas do na sida porsea. Jala di masa ni pangujunan marbalik na sida. Nama dawu tu parsiupiani imakan au begesa. Alai hapusoha binai ni pakolsohon hamorao do hahisapun ni ngudon. Jalarang matoras parbuena. Alai anggo natutano na dinggan. Ima akan nama meop hatai di bagasan roha na bonar. Gak bisa umar parbui di bagasa kabengeton. Dang di pagalak palito gawi dihukup penapang. Manang di batu toru di parate. Tu parpalito adui di bain. Asa di dakana ro palitui. Tang adong na bunina sopatar muse. Jala dangadong na simo na sotakas tadaw muse jala mulo. Pamanat tamu ma manak songu dia parbinigi muna. Aitu paradongan lehonod do. Alay buato masian na so paradongan na adong di ibana di rohana. Guru, inang mudoh anggim jong-jong di balian, nangi daw na sida do. Nau bigi jala mamarangi hokatan ni debata. Idu day nang doh anggiku. Dinasadari bongot maibana tu paraurap dot akasisiana. Lau sidok matu nasida, tatari pari matawi. Dinamar parawi nasida, nokma matana.
di dia dua persemuna. Dungi marlayar mana sida tulua Gadara todok ni luak Galilea. Yesus, anak ni natumibul. Marwaw tuaw. Wala helko. Unang awar sahi. Isi kuarmu. Loksa. Tuhan asiroham. Unang ma suruh hami tu banu toru. Lawas mahami mabongoti aka babi. Hei, pulang! So jolong! So! Ruar mato dinajahati sia jolmai. Ibongoti maka dari. Sumurut maho sianon. Ho persibalik mata, tinggallah kami. Lau mau siaku tahun, tinggallah kami. Sumurut maho. Ihutonokku doho manak tu dia. Lo asma, huihutoko. Muli maho. Pajojor mana binani di batatuho. Ya Yesus rap dohot apostoli mangsuruk matuhuta Betsaida. Boto idi hutton na toropi maibana. Dina Maria guling bot jidok si Petrus ma. Guru, pamuli mana toropi. Asalau nasi datu akahuta doot perladangan na humaliang. Angge dapot sa si panganon, ay halongonan do inganat taon. Leho kamu mana si dia mangan. Holan 5 roti, doh 2 deke donadong. Tapuji ma Tuhan Dewata. Jehovah Sebaot. Na para deho si panganon di Portibion. Sada tanda. Halo ngangan.
Isiau di dok na torop. Adong madok si Johannes Padidi. Nadeba si Elias doho. Nadeba sahala sian akka panurirang narubi. Nang mula mangolo. Anggo hamu. Isi do di dok kamu. Hodo Mesias ni debata. Unak pabuhamu itu halak. Ya anak ni jolmai kung gudang 2 tahun onna. Pusaon na ibana. Jala mula mangulu di hari patuluhon. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Adong ko na ulo may gusto now? Wihuto peo Tuhan. Lo asau jolo, mertadikata, tudong aku sa bagas. Nama zaman ningkala huhu mamerek tupudi, tak tama itu hari jauh itu kata. Ya naneng manghuto nau, di sodau madirina, dituhu maari-ari silang na jala dihuto maaw. Aya goa kosa mana naik pelu hokosana. Alay na agon hosa alan yahu, ido pangulu hoca. Ayah hama gunana di jolma nang nasa portibio diomo, anggo diago dirina. Asana olo meila alan yahu dohot alani hataki. Pailaw niya ni jol may do ibana dinaro ibana. Yasa nga po niya may doho suru-suruan na badye. Tuturo hatakon. Deba na dong gisosotu pamangay hamatia so jolo dida rohara jaw ni debata. Ditugihon Jesus masih Petrus, si Johannes doh si Jakubus nakok tuduluk martangiang. Ujuna martangiang ibana, mibar marupani buhina, jala marilang-linang maparevitanna. Topu mamakatai 2 halak doh ibana. Ima si Musa doh si Elias marasa ngapod do nasida. Hodo napa sauton sakap ni debata. Naik kon mati doho di Jerusalem. Dinamartahi sirang nasida ni nasi Petrus sematu Jesus. Guru, dengan nai dison, hupauli hami masopo-sopo tolu. Sada di ho. Madok songoni do pe ibana. Sada di si Musa. Roma obun mangalinggo minasida. Sada di si Elias. Gabi hata hutam manasida. Jadi makuling masada suara siano buni madok. Odo anakku na terpiliti tangi hok kamu maibana. Guru, sobakku di hota ada manaki. Tolong,
Tolong mai bana. Sasadai do tubuku. Nunga huere kesiam biasa di pabali nian. Alai daktar patu pasa. Bangso na soporsia jalan na sumalinon. Sadia lelengon kapok ku jala pa jojo kamu. Buan anak mituson. Nung maminar pe buhina. Alongangan do dibahit. Ajari kami martangyang, songon nabinain si Johannes tu sisianna. Molo martangyang dokma. Alia manami na di banua ginjak. Saya pinurbadia magwarmu. Saya roma harajaumu. Saya saut malo maniroham di banua tongo songon na di banua ginjang. Leo ma dihami saya darung muda siapa hari. Saya sama dosa nami songo panesa nami. Di dusa indongan nomor dusa tu hami. Una kami tu gihutu pangujunan. Palua mahami siapa ngaku. Pangi do hamu ma. Saya na lehono do tu hamu. Lului hamu ma. Saya na jupanga do. Tuktuhi ma. Saya na ukapo do di hamu. Saya na majalo do nasa na mangido. Na jupanga do na mga lului. Saya na ukapo do di na manuktuhi. Isesian hamu akama mga leho tu anak na. Uluk molo di pangido deke. Manang hala molo di pangido tinaru ni manu. Gari hamu akana jahat uboto mga leho na denggat tu anak komuna. Lapso leho nun niya may siya banwa gijak tod di porbadia tu akana mangido isian ibana. Alani hudok matu hamu. Una kolso kamu hosamuna pasari-sari si panganon. Manang daging muna sumariho parabiton. Ayo mangat do hosa siat si panganon. Jala sumurung do daging siap parabiton. Berek kamu mapidok sigak. Akar sumanabur manang manggotil na somar gudang manang marsopo. Tong do debata amar mudu-mudu honakkai. Gudang ni hasurunga muna tong sianak kapidong. Isi hamu alani holso muna bui pagadari muna nanggu sasta. Molo sotar patu pahamu na umotiki. Puasa pola holso kamu dinasingi. Patakas bunga-bungai behapar tuguna. Akar somanggati manang martono. Gari si salomu ucu dihasangapon na somamake songo bunga-bunga sada. Molo de bata. Mangulosi duhuk-duhuk na diladangi sadarion na tupa di puruni marsuguk nai. Lam hamu ma lam soparulusan na. Hamu si sautik kaporsiaon. Tabay maha porsiaon nami. Mola dok kaporsiaon muna na sabatu ni siarum. Tardok kamu do tuhau galagalan. Maborgak maho, suato maho tu laut. Gabiolan na do hamu.
Tak terbasyurak kagasip. Alai marjia makan apa rohca. Tenggado di bana digatukul lusung batu turukungna jala di lonok kutu laut. Unang digasipi sahalak sanakan amek meton. Terus tua maharaja ni di bata. Om masumanna. Diwa sahalak batu ni siarum lau mandabur hotsa tu porlakna. Jadi tubuh magabi hau. Roma kapidong marasar turatingna. Dak kuat tu si nani dok daing. Buasa mangan minum pamu dohok si jalo beo nang dohot si pardosa. Apalah riko padauni dia kana hisar, dia kana marsahit do. Tang na roa maju ka partigo rasa pawa roana, aka pardosa ido. Kabo maharaja ni di bata, adong busena asing. Unak ko mabiara lepungan na mekmet. Ay di halong amamuna do mangalihon harajau ni tuhamu. Gadis hamu mana piniok muna jala leon hamu maasiasi. Pauli ma di hamu akapuro na sora buruk jala masyarta parbono gijang na sora sudah mahamu. Naso hadono hapanako. Jala naso tergagak ngit-ngit. Ay di siartamuna di sido nang rohamuna. Inang, nung amalu besahit mi. Bereng, malu bibana. Halongangan. Bereng, malu bibana. Bereng kamu. Puji ma. Debata. 10 tahun diramoti di bata mau. Ono marido na patut mula-ulau kita. Disima amuro asa di pamalum sai muna unang ma diari sabat. Ho pangaci. Dagalu pamupalu horbona manakalurena siya panggagata diari sabat manugi hot samar sobur. Iya inao sada boru ni siya warham nong ni rahutan ni siboli 10 tahun lelengna. Dak patu har-haron ihot-ihot na diari sabat. Oh guru na denggar roha. Dia do si patu pok kuasa hutean hangoluan salileng-leleng na. Buasa di gua roha na denggar roha. Cangadong na denggar roha dukko sasada di bata. Di boto horo patiki. Unang mangalaku. Unak kumamunu maka tidak ko na sututu. Pasanga amang mudoh inang. Sasude na hurado tido sian si etehet hok kudupe. Sada na manahurang diho. Gadis mana sana diho parleho mai tu akan napugus gabi mararta maho di banua gijang. Dungi hutto nao. Ai partiga-tiga rohami. Jala mamora. Maul nai bongot akan namora tu bagasan harajau ni di bata. Gumabur do burusun nyutu pinggul di jarum unang halak namora bongot tu bagasan harajau ni di bata. Isi matar bain malua. Naso tarpatu pa jolma, tarpatu pa debatado. Sa sitong na di dia do, harajau ni debata. Apala gumurta idaw karajau ni debata di haroronay. Jala daktar dok, bereng, idian manang disoddo. Atung ditonga-tonga muna du harajau ni debata. Naro makari malungu maroha muna di sinang idaw muna sada ari ni anak ni jolmay. Alay tang idaw muna. Alay songon hilap na sumiksa manorangi langit sumatusido pangalahon ni anak ni jolmay di hari nai. Alay ko jumulo lataw non na bolok kono ni nasa sudutod do ibana.
Alai mau salpu langit doh tano sian nagabi bolok sada gurit ni patiki. Dok matuhamu torok dua kapanurang dok raja masihol marnida nidamuna hapedang dida. Nang begion na hapedang dibigi. Dia do si banon nami. Ahado tarsurat di patiki, behado di jahaho. Haholongi Tuhan de Batam. Sian nasa teatem, sian nasa todim, sian nasa gugum, dohot sian nasa roham. Jala dong ami songo dirim. Tikos, ulah ho may gabi mangulum ho. Ise do guaron dongan. Dak soldaduan. Buha mo lo Kaisar. Adong masalah halak na tua cet Jerusalem tu Jericho. Gabi di saung panamun. Dipupusi, dipupuhi, ditadikko mate-matene. Tongom mama mulus malim sada siad dalani. Di dadu ibana, alai di lausi. Songonido sahalak lepi mamulus tuinganani. Di dadu ibana, alai di lausi. Alai mamulus masyani sahalak Samaria. Jalasido rohana maridasa. Di pauli mabugangna. Di decom mamia do anggur. Di pahudul maibana tu hodana. Di buah mamuse tu parboronginan. Laos di pasari-sari maibana. Torang nyari nei. Di rukari madua hepek perak di lehom matu napuna bagasi. Nin nama. Pauli maibana. Molo tung lobi harugamu husikape. Isesian na tului di roham. Gabi dongan dina terdubui. Nama rasini roha di bana. Lau mahobay masongoni. Luas marwa kada dana kisahat tua unang orai hamu. Ajak kasih songoni du hara jauh ni debata. Situ turu hata kotu hamu. Naso majalo hara jauh ni debata songu dak dana tak saut bongut tusi. Naulo majakko dak dana kona la guarhu ahu do jinak kona disi. Jalan nama jakko nahon nama jakko namar surau do. Ano mek mecak kamu sudah idu na belgado hono. Lae, ahana masa. Mamulus do Jesus nasian Nazaret. Yesus. Yesus. Anak ni si Daud. Asiroham diau. Hari pangidor habay no kutuho. Marnida mau Tuhan. Marnida maho. Hapor siyaw midu pa malupo. Nunga marnida au. Nunga marnida au. Nunga malu be au. Ditiki na mamulus laut Jerusalem, masa torok do harak pajupang do ibana. Dipangido na sida do, asa di patudu Jesus dalan haluau ni. Terasa dia zarhom musetaring oto harajau ni di batap. Tusudo panuri rakalakon. Tuaku do guruku balua mau. Paduru Tuhami dalam nasi tong Tuhan. Di Jericho adong masaharak si Jalobeo na marguar si Sakeus. Dipangido rohana naing ido narupani Jesus. Dipanaik mahau gala-gala ang giat di da Jesus. Di si Jalobeo. Bicur maho Sakeus. Rodo tu jabuk saderio. Tu jabukku. Ise mau loro tu bagas nibana. Di dia do ditanda si Sakeus Yesus.
Bagi hamu, satongan ni akar taki huliat tula pogos. Jala ia adong na huangati siopat tali lopi mah hupaula. Dapur saya di paula si jalo beung se nabi nuada naso tuba masai. Dapat tua do pangisi di jabot cederon. Ai pino parni siapa hamdo nang ibana. Ana rodo anak ni colmai mangaluli jala paluh namako. Tangi hok kamu. Nanakok mahita tu Jerusalem. Jala tulus matu anak ni colmai sesudah nata surat dia kapan urangi. Apa sahaton nami bana tu akapar bigu. Gabi cahanna. Lianna jala tujuran nami bana. Licingan na jala pusaun na duibana. Diari patuluhon mula mangulu may bana. Nakpe di boto Yesus naik komato di bana la dosa ni Jolma. Nakko di bana tu Jerusalem. Trop do halak marlas ni roha di haroro nai jala mango zakko ni bana gabi raja di nasida. Ale guru, hahohom ma kasih sami. Hudok ma dihamu out ma hohom nasida. Jauh-jauh ma nang akabetuo. Dame, hamuliaun, Hosanna. Lam jonok ma Yesus tu Jerusalem, dungi ditatap mahutai tangis maibana marnidasa. Out ma. Diari momania ditadahona tau pada mehokko alai gabi bunis ya matami. Aina Roma musia kare mana hopiho. Hubun niak kamu summa hodisi huhut halianganna. Jala sosahon nama ho humaliang. Horap doh anak komu. Tak pasobon na nang gudua batu martidi-tidi ala nasu ditadaho tiki panopoton na tuho. Bagas joro na di Jerusalem nunga gabingan pertiga-tigaan dang benganan pertangyangan. Lima, onom, tidu, baru, sia, satu, sembilan, oman, lima, onom, tidu, baru, sia, 10, sada, 2. Surat do. Bagas pertangyangan do bagasu. HP kami lihat pada buat do di bek kamu.
Tuhan nama pinani. Pasok may bana. Pasok. Akan nama kasuguhon tubuh do di tonga-tonga ni bangsui. Ada nunga diojak kon natoropi Yesus gabi raja. Nunga ta bereng gudang do natorok martabe ibana songor raja. Raja? Raja ni pangidu-idu pangalakup do panakko. Nunga heta bereng si songonon. Jajaran rasi tongan na tahu lupa hodo muse. Unang tahu lipon. Lam tabba do namang yuton ibana. Di pasangap natorop do ibana. Raja ninna ibana? Upasingot mahamuna. Molo tubuan non haga oron ala ni halahon, hamulo luluan nami. Sitong doi. Nunga tikina ta dupi hala Galilei. Di tiki martaba toropnya kasih boto surat do talak parisela mangalo Yesus. Martaba-taba do tonga ka Yahudi na mangihuton Yesus. Sudi halak na dipasingo ibana, gabi alo namay. Di bagasan bagas joro, di bereng Yesus buru-buru na mabalu na pugus na mangaleho 2 rimis. Otik may. Dang boy lobi. Hudok ma. Kumodang do na didabuhon ni na mabalu na pugusan. Ay sa sude na sida siya lobi-lobi na sida do. Alay ya inaan siya pugos na ido didabuhon sa sude na pinyok na. Pabuwa ma. Huaso dia do di pangasahok ko makatahoni. Isero na mga lehon itu ho? Adong do na husuk kutuhamu. Pabuwa mas jo iya pa didio ni si Johannes yang gijang do manak siya jolma. Malus ta? Ya nitas yang gijang. Dohonon nama. Basa so dia persehamu si Johannes. Ya nitas siya jolma. Dangguran ni natoropi mahita. Ay gomos dia perseha panulu yang do si Johannes si. Dak ko boto hami manang siya diay. Au pedak pa wok kumanak kuaso dia hupang asahon. Adong masahala pa uli por la anggurna. Ipasaha may tuak ka pangula. Dungilaw may iba na leleng. Tinarotik kilaho manggotil. Disuruh mga naposona tuak kasiula por laki. Asa dilehong guguni por la angguri. Alay dilubuti ak kapangula iba na laos muli buti. Disuruh musin naposona nasi. Alay nangi dilasahi. Jala dilay pangula ido laos songoni disuruh muli. Disuruh mamuse patuluhon. Alay nangi dibugangi do jala di pabali. Tungini na napuna por la angkurima. Ahama bainokku. Anakku haholongani masuroku. Rabia rohana sida mi deibana. Alay marni deibana masih pandoha makka pangulay. Odo paniani. Tapusa maibana. Asa dihita asitianon nai. Ahama muse. Di pabali maibana tu balian ni por laki. Lausi pusa mak. Aha masih bayon ni napuna por la angguri tu nasida. Dibunuh maka si ula por laki. Pasahaton nama por laki tu halak nasi. Dia do lapatan ni natar suraton. Ya batu nabi nolokon yak kapat de bagasi. Apalagi do gabi batu par suhi-suhi. Marosa maganuk na tingkak tu batuon. Jala magopu maganuk na tiningkangan na. Gabi orbu mai. Guru, uboto hami na tigor do pakatayomu nak pamudayomu. Jara na sosida buhi ho, sitong do tahe di pudo hoko daleni di bata. Pabuama, ma, na jadi do leonon guguat tu kesar, manang dakpola leonon. Manatto Tuhan dan yang mangaciro nasida. Paturuhom mahepek perak. Kebarat doh surat ni sindio. Kaisar. Lehom matu Kaisar.
nasihat Kaisari. Jala tu debata, nasihat debata. Aha malus bu. Dungi Jupang mari namangan roti nasonia soman di tiki Paska. Disuruh Yesus masih Petrus dosi Yohanes lau batu rehon si panganon Paska. Macam masih roh aku mangat si panganon Paska taga susonggok dupe si taonoki. Hudok madihamu. Nasutupa panganokku biya so dapat haguguk ne di harajau ni dewata. Dipuji mahuali Jehovah dewata. Jehovah sebaot. Na para di hopar wini hawanggur. Buat hamu maun sagi hokau mai sama hamu. Hudok ma di hamu nasutu babe inumokku perwini hawanggur pe maro harajau ni debata. Dipuji mahuali Jehovah debata. Jehovah sebaot. Na para di horoti di portibion. Dagikku doon na nilihok kumokop pa mo. Ulahamu may bahay pardengotan diyaw. Panginumano pada ne baru di marhite mudarhu na duru sumokop pa mo. Tangan ni nama Jehonau do hape rap do tau di atas mejau. Naik komati do anak ni jolmei songon naung dia turhot debata ay marjia do halak nama Jehon ibana. Dang boy masay. Dang boy masay. Dang boy masa si songoni. Saya percaya Tuhan. Na sumangap na dihamu gawi songon na poso. Jala na manguluh sumama tu pangului. Ay na sumangap. Nahudul marsi panganom manang namar hobasi. Dan nahuduli. Alay di tonga-tonga muna duaw songo parhubas. Rap dohamu dohot au dinataru juniau. Angguau turpuko pehara jauh tuhamu. Songo nong diturpuko damangi tuahu. Asa mangat jala minuk pamu di meja ki di hara jauh ki. Jala hudul hamu di hawang salau menghumi hal Israel nasa 12 margai. Molo songene dang adong beperjahai. Simon, bereng. Nunga dipangi di sibuli sinek sigon na hamu. Manigi na dingkad dohok na roa songon na manigi dahanon. Aleaw do manangyak koko Simon asaw nang mito paporsyaw mi. Dung mulak sugok roham parguguyak kahanggim. Tuhan, nahobas doa madongani ho tu hurungan. Nak tu hamate ape. Hudok matuho Petrus. Tang martahuak manuk sabor nginon sojolo tulu hali suada honom muaw. Ujuh suruh hamu somar haju somar sipatu dung duham hurangan? Dah kekurangan kami. Alayang gunwaing namar haju di buam mei. Nasuk POP di garis mamadar naman hurpodang. Hudok madihamu. Natar surat do.
Terajum do ibana tu kapar jahat. Nasana taringut tuau Jepang manuai. Bereng ma Tuhan. Adong dua pudang di son. Sai mai. Dilulia kasih Tuhan imalim do dalan asabui manakut Yesus. Dungi diujuni si Boris masih Judas Iskariot sada sian na 12 martahi may bana dohot akam malim law manakut Yesus. Ditinggal hun Yesus ma Jerusalem law martangi yang tudulu Zaitun. Martang yang mahamuaso nang bongot tu baga sa panguncunan. Di jehehon si Judas Iskariot ma Yesus arga 70 hepeng perak. Di boto Yesus do nung alam zonok arina, na komate ibana makokop dosa ni hazol maun, jara martangi yang maibana. Ali amang, out olo mahonian, pasal puho si inu monot sianau, alayu nang marohaku saut, rohamma. Di daibana masuru-suruan sian banua gijang namar gugi honibana. Di paruh kilon nai, song murar na hippal doma di dikhudu na itu tano. Puasa tung murupam. Hehe mak. Martangiang asal nang bongot tamu tu pangucunan. Oh Judas, pangumau do hape di weko pas haton anak ni jolme. Tuhan, tak perlu online mah bodangi. Tako ibana. Saya mai. Halongangan. Hira do pakalak panamu kamu romata pudang do lobut-lobut. Ari-ari do aurap do tamu di jore tang ditak pamuau. Alayo do tikimuna. Dohot waso ni hahulomoni. Takup ibana. Unang pelu ibana. Dibuan soldadui majistu alaman di paururu di cahi di pasumasuman gabi songor raja ni Yahudi.
Naon molos na pinakini raja? Manurirang mau. Isi nama mas tapo. Naik palomro ami. Abang raja. Naik palomro ami. Dongan ni halakando tahe. Dak kutad day mana inang. Hubereng dorap na sida. Kaposom doaw. Songon dia dah hebat tadi tualak. Sada siani doho. Dak na tutu ya mang. Si Tongdo, do halakod dongan ni Jesus, jalhala Galilea do ibana. Ya maho, dak ku boto, akka nandido mi. Humusor ma Jesus di bereng ma si Petrus. Gabi dingo si Petrus mahatan itu hani. Adorak sobartahua manuhian non, nunga tulu hali au suada honomu. Tuhan, marpamuati ma rohami dahau. Alani godang ni basam. Hodo, namanesa dosa ni opunami. Ditikina nilo sinasida patikmu. Hodo, nama micang nasida. Alaidang diturui ho nasida. Ala ni holong mutu nasida. Dohot hacitongamu jalahok ni padamu. Di pelua hodo nasida. Isi na mas tapo. Manurirang mo. Hata ho ma. Isi na mas tapo muse. Nunga. Urok nunga bei. Buat ni mana tu rapot ni situ ah. Jangan Joko. Akas itu di bangsoi marpungu dalau manukun Yesus. Paboa ma, hodo Mesiasi, nakku pabua Tuhamu, tong doso perseahamu. Molo manukku nau tak tagamu nalusamu na au. Olat nyon hudul manak ni jolmei tu siamun ni hagugun ni debata. Asa hodo anak ni debata. Au mai tutu. Isi ro na mangalang kuasa tu isa ng katahon. Isa mangalang kuasa tiba na makatahon ni. Mardosa. Nunga palahita ubigisa di hatahon ni bana. Tabu me bana tu silatus. Olo, ido, tamu matutu. Olo, sistau. Buat salah di mana? Olo, buat salah itu. Tamu ma. Beda.
Dibuan maibana tujuluni silatus sahalak pangkongkomisian Rom nadung pasilakon 1000 halak sasadasa. Ayah do haroro muna di mano goton. Kura petami halahopa balik-balik ke bangsa nami. Mabain hagaora do mana di bagas zoro. Aha do panguhuman di bana. Bana. Si tongdo dadong nadapo tahu salani halakon. Marsalo di bana di hami, di orai do mangalon gugut tu kesar. Di dok, Mesia si di bana raja. Raja? Jadi hodo raja ni Yahudi. Tutu doi. Mamu kasihan Galilea do ibana dungi saat matuson. Sian Galilea? Hala Galilea do ibana? Molo songoni buani mana tu si Herodes. Di sondo ibana di Jerusalem dangi buan tu si Herodes. Ise doho tahenimu, akai sema nagabe sisianmu. Di doko kalak do, boy do pato pamu tada. Baik ma asah wida. Tuan Dami, nunggu pautoton sudah zolma. Didok doi bana raja. Halakon raja. Ale raja nami. Tulang ibana. Paula ibana tu silatus. Nani gongoman na do hutaon. Danga dong, jumpa ngau di halakon salah. Di baheni lasahaku maibana, asa pinalua. Naikon paluo mudo sahalak dihami ditiki pestaon. Palua ma dihami si Barabas. Ido. Jalaku sama halakon. Ido, lehon matuhami si Barabas. Persidako maibana. Ido, persidako ibana. Hamu, lasahi bana. Ano pepinetem latus. Ibana do Jesusi. Kuasa di hati dihamu ibana. Aduh apa ibana? Ay mesesido ibana. Danga dong nasala di bahan ibana. Pajongjong ibana. Dipangiarakan atorok do suarana mangido asa dipersilak kon Yesus. Jadi paputus silatus ma asa dipersilak kon Yesus.
Di palua masih Barabas na pinangido na sida na tarhurung alani na gutur dohot alani tudus-tudus. Ia Yesus di pasahap ma guru roha-roha na sida. Lao, tupudi hamu, tupudi, lehon dalan. Unang jorok hamu tu ibana. Lao, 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 jauh hamu, lehon dalan. Haruan. Ho unang di sini. Mardalan molo hudo. Jom jom. Jom jom. Ho. Isa guarmu, si Simon sian kirone tuan. Rotuson. Oh, daftar line. Oh, buani. Beta, beta. Kurang di sini. Lau. Tinggal ho di mana? Beta, Leon dalam di hami. Tumatangis doa mereka Tuhan. Inum maun, inum ma. Inum ma Tuhan. Hamu akka buru Jerusalem. Unang aku tangis sok kamu. Dirimu na do anakku muna matangis sok kamu. Ay molo songono pabay na side tuhaw na rata. Ahamataga mo masa tuhaw ng masak. Didongani Tuhan imaho. Hutang Yakob kami doho. Beta. Tutoruon, hato. Beta hato. Pahato. Oh, lao maho. Beta, hato, pahato, hato. Pahato. Mardalan. Beta. Saudari, ho parjolo. Beta ma.
Palua tali nai. Amang marpamuati maroham. Tang di boto naside na binain naside. Ia na lebat di Palua. Wadiri nama di Palua. Iro tutu. Palua madirim. Molo mesia sidoho. Mijur mau sia silangi. Patudu batu hami sada tadda da siap ko. Dipersilakan do Yesus rap do dua halak parjahat asa jupang natar surak nani hatahon aka panurirang ditiki 100 tahun asalpu. Bereng ma, ulos na sumurungi doon. Buat tu song, unang ribakon. Udak tuamu, bertodung mahita jolo. Bertodung mahita. Dua, lima, dua. Tolu. Di sini mau orang isi. Lima. Hei, tua apa non mulo sih? Adong matar surat di atas nak raja ni Yahudi doon. Palua madirim, molo raja ni Yahudi doho. Dada, hodo, mesiasi, paluama, dirim, dohot hami. Dang dihabiari hode bata, atik perap honauhum hita. Dang adong diula na soture. Oh Jesus ingo tau, yanung sahat to tuhara jaun mi. Situ turu hatakot tuho. Sadari doho rap doho tahu di Paradiso. Ditiki mareak pukul 12, songgok mana holum tu sadok tanoi sahat rodi pukul 7.
Jadi maribak mahire-hire na di bagas joroi bola dua. Ama, tu bagas at tangamu. Upasahat. Todiku. Mernida nama saile tenani, dipuji madebata nin nama. Dipuji madebata. Tutudo halak nati goroha doon. Adong mana marguar si Joseph sian Arimatia parrohana tigor. Didapotto masilatus mangido bakke ni Jesus asa dipeakon tu bagasan tanoman nai baru. Ari perhubasa dotiki jela jonok matu sahabat. Satabi ma, namangi huton bakken ni Tuhani do hami. Ro mahamu, tuson mahamu, nunga jonok ari sahabat. Di hari perjulu dua hari sahabat, Roma kaburu-buru masai sugut tu tanomani matat na khusus na pinature na sida. Alai nunga digulang bebatu isi at tanomani di dapot na sida. Diladung bongot dang jupang na sida baken ni Tuhan Yesus di sida. Buasa lulu amuna na mangulu di ngana ni namate, dang diso ni bana, nunga di pahehe ibana, ingot hamuma na hinatahon na, uju di Galilei do pe ibana, ikko pasahaton na do anak ni jolmai tu tangan ni halap perdosa jadi persilak konoton, jala mula mangulu ibana di hari patuluhon. Gulang batui, bongot mahami, dam disibe, pakai ni Tuhan. Wadimu, mago pakai ni Tuhan. Ditiki, adong suruh-suruh di labong nami, marsinodang, sawa mata nyari, di dua matuhami. Bahasa luluan muna na mangolu, di nganannya kana mate, sitong doi. Porsea mahamu. Porsea madihami. Hubere kami dona sida. Lao, bere kamu ma, nungarumar betanomani. Dan disibe Tuhani. Petrus, Porsea mau dihami.
Di patadahon Yesus dirina tu dua halak sisean, lau mana sida madapoton aka sisean na asin. Tutudo, ipahehe Tuhani, jala tidak sisimot do ibana. Dakta tadda ibana. Ditiki di perjalanan ini. Ditiki di ponggoli roti, hutadda ibana. Di Emmaus, daw may bana lau tu si. Dame madhamu. Buasa tarhalomu. Buasa songon naganggu rohamuna. Bereng ma. Tangakku doh patu. Pabuasa diri doon. Jama jala tilik kamu ma. Aito didang marsibu manang marhuli-huli. Omak kahataku ujurak dope au doho tamu. Iko jupang do salu na natar surat taring utuau di patik ni si Musa diak kapanuriang nang di pesalmen. Songono do tersurat. Manau na porsuk mesiesi, jala hehe sian namate di hari patuluhon. Marhite guarna, dibaritahom mahamu baun ni roha mangalap hasesan di dusa tu sude bangso. Mamuk kasiat Jerusalem. Hamu do makka tidak koca. Jala surokku masongkup tu hamu na pinar baga-baga ni damang. Mia mahamu di hutaon. Pai ma disuluku kamu hagugo na siyang gijang. Di pasu-pasu jala didongani di patama hamu. Nunga sahat dua nasa huaso na di barua gijang dohok na di tanon. Lau mahamu, podai hamu masaluhu bangso, didi hamu manasida tu bagasan guarni ama. Anak dotot di purbadia. Lau sajari hamu manasida mangaraduti nasa hata anak kupatikot tu hamu. Aida ma saidong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa roh ajal ni hasiang anon. Amin. Dangadong bebak kini Yesus di tanomani. Tuluari dong dipersilakon hehe do ibana sian hamatean. Nunga be mangulu ibana muse. Naing roda ibana tu bagasan ngulumuna. Didokon Yesus do. Au do haheheo do tanguluan. Na mangulu do na porsia diau nakpe mati ibana. Nunga hehe be Yesus yang hamatea 2000 tahun na salpo. Jala mangulu do pe ibana sahatu sedarion. Markugu do ibana jala na marhuaso di tonga-tonga ni portibion. Namar laurodo aka raja doh aka panggonggo meditikiari nama mudus. Mar laurodo nang aka panungkan ini bangso dohot aka napistar rodi aka perjamita doh padita. Ala yang ku Yesus mangulu do pesahat tu tikion usurung do ibana sian nasa jolmana hea adong di portibion. Ari hatu tubuna pe halongangat do. Di surat to do di Bibel seorang do ibana sia sel namar baju namar guarsi Maria. Sumurung do tong nguluna, aka perdalan ni nguluna, gok do dohot halongangan na siya debata. Badia do tong parunguluon na, jala di bahay do tada halongangan na sohea masa di portibion.
Berita na hinatahon na peasing. Di berita hoddo holong do tasisan di dosa. Jadi lehod do ngulu na baru. Tu sudah halak na porsea di ibana. Nama jalo ibana gabi Tuhan do si palua na sida. Manang di dia pe beritau di beritahon. Tarpatu paru aka parngulua do pakrimon na baru dia kagan jolma. Hamatean na pena dihau pinor silang sada halongangat do. 2000 tahun na salpu ditongos di bata jahu baru anak nana sesadai ima Yesus asa tersilang lau manisa dosa ni sudi jolma mati do ibana makokopo hai heon na pe halongangat doi tuluari dung hamate anna masa-masa da halonganga bulun na sohya adong hehe do Yesus sian hamatean parsorangna paranguluonna hamamatena doho taheheonna sudido papatarhonna si tong di banan ni debata jada si pelua na sajolma Jisusi mangulu do ditikion naing rodi bana tu baga sangulu muna manesa na sarusa muna jala mangalihon huaso asa marbungaran ngulu muna ganu pari bigima hatana Roma hamu tuau hamu akan naluja jalan nasorat asa hupasona kamu au do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan tanga dong nasahat tuamai yeso marhiti sian au tersurat do ai danga dong ibarni tu saluhu do nasida mardosa jaradang dapo pujioni di bata tersurat do muse ayu patinuhur ni dosa do hamatean alai basa-basan di bata do hangula saring lilingna marhiti-hiti Kristus Yesus to hatai. Ditikimati Yesus digarar do upanido sami. Saunari nungaradi iba na mangingani ngulum. Idama, jongjong duau di jolo ni pitui manuk tuhi. Ya dong na tumangi ho suaraku do manguka pitui bongot maau tu ibana. Asabui makilalahon holong dohot rohapa muation. Jala sabui majalo hangulun na sering liling nai ikot tajakod do ibana nanang mate makokop akadosata dungi tajalo may ibana mian di bagasan ngulut tabi marhiti hapor seon nakok molodo pangiduan ni rohamuna martangi yang mahamu di bagasan hapor seon naing Roma Yesus di bagasan ngulu munabi om matangi yang sihutonom muna perjulo mau madok ali Yesus masarikot doho diau Mauliate mala nang tersila kuala ni dosaku. Uparadi marohaku majalo hoga be Tuhan doho si palua. Ho mana mangaramoti ngoluku. Jala tugu-tugu mau tu akadalan lomo ni roham. Amin. Alai mulutang yang odo na tubu di rohamuna. Martangi yang maho di dia pe hosaun nari. Martangi yang maho hom sahalakmu. Jala ihutom matang yang on sada-sada. Songon au hatahon ihutom mak. Ali Tuhan Yesus rikot doho diau. Mauliate ma ala nong mate ho di hau pinor silang ala ni dosaku. Roma ho tu bagasan nguluku. Hujalo doho gabi Tuhan doho si badua au. Tugu-tugu madalah ni nguluku. Bahin ma awas agabi bui marpangalahos songol lomo ni roham. Amin. Muludung siduk kamu martangi yang di bagasan hapor siya muna. Jalanunga di jakok kamu Tuhan Yesus tu bagasan ngulumu nabi. Pos marohamuna na Roma ibana. Ala ido baga-bagana tu akan nama jakon ibana. Pos marohamuna nunga sesabi akadusa muna. Saun nari anak indi batama hamu nama jaro nguluan saliling nililing nai. Molo naing do marbungaran uli ngulumuna songo baga-baga ni Yesus itu hamu. Martangi yang mahamu ganu pari tu ibana. Para te-ate hok kamu ma kauli ni ngulumuna na ni baga-baga honna marhite-hite bibil na jinahamuna. Marpungu mahamu di bagasan holong dot akadongan Kristen na asing. Pangaripunan na ingot matok tong baga-baga nai. Ida ma, saya na dong anakku dohamu ganu pari, rasi rasa ro ajal ni hasiangano.